Musulmanlarğa nasıl faydalı olsa. 1508. 1508. Bugün buradaki qonuşmamızıñ eñ büyük amacı, burada tanış olmaq, bilişmek, Qırımdaki vaziyetleri, diniy meseleleri tanış olmaq ve añlatmaq. İnşallah, kerek olsa, bizler de kelecek Moskvadaki, oradaki müsülmanlardan tanışacaq, körüşecek. İşte bugün böyle qısaca bir toplantımızıñ ve buradaki kelmeleriniñ amacı hep bundan ibarettir. Allah razı olsun deyim kendisine keldigi içün. Сегодня мы приехали в гости, приехали обменяться мнениями, приехали для того, чтобы мы, российские мусульмане, были полезны нашим братьям, которые живут в Крыму. Мы должны защищать наше будущее. Мы должны, как велит Всевышний Аллаху Табарака ва Тааля, распространять мир между нами. И я уверен, мы с уважаемым муфтием будем делать все для того, чтобы наши мусульмане, они обрели покой и спокойствие, и чтобы в душах наших крымчан, наших крымских братьев не было боязни, не было каких-то опасений. Мы являемся братьями и сделаем все возможное для того, чтобы мы жили в мире, мы жили в согласии.